Hello everyone! Kumusta mga kasangkayan? Welcome back to my music studio. This is Tolits Han Maslo. Welcome to the municipality of Dolores, Eastern Samar. This time po I'm gonna be covering a very special song para itong Dolores kay Irayana Kapatronan. I would like to dedicate this song para hanatanan niya mga Dolores nun, most especially adton mga adto iton harayo nga lugar adto abroad ngan adton mga waray pagpakauli tungod kay mahigpit ang aton ginsusunod nga preventive measures hining pandemya han COVID-19. So I hope bisan kamo harayo mahipaabat namon haiyo iton kamaglipayon iton mga Dolores nun. Nga bisan kunta kon may pandemya padayon ang aton celebration hin simply nga pagpasidungog kan Senior San Joaquin hining aton kapatronan. Hope you like it. And so the title of the song is Tatak Dolores No. Enjoy listening and you can cha-cha and dance with me. Thank you so much. Mga Dolores nun pinulikon ngan maglipayon ilog hitakurian parahan amon kauswagan mag-upay ang batasan tay ang pamilya ang inspirasyon tay tatak nga Dolores nun may kinabuhi nga marikun. Kami nga Dolores nun, kamihin maghinumunon. Isan kung may election, abang sarangkay nagpapabilin. Kung may nakaturian, komunidad in matanaburan. Kay tatak nga Dolores nun, di mawawara agkadyos nun. Kadina uli na Dolores nun adunay og ang patron adun gud kakadukon kadana kirig ka kumustahay attender han alumni para kita maglipay kadina uli na kasangkayan alumni o ang patron atun gud kakadukon kadana dirik ka kumustahay attender han alumni para kita maglipay. Maupay nga patron Dungtuhan Dolores ang tanan ng mga Dolores nun maupay nga patron in honor of San Joaquin para nga tanan ng mga Dolores nun ngaan niya na ngan sugad man hatun adto abroad ngan han mga waray pagpakauli maupay lagi hapon nga patron kunta mag-enjoy kamo ang Dungtuhan Dolores mga parte ang dispensamar kung may karisyuhan sa permean ipabatisan hamanga katitiro lagas matanungan magtiayon ang chacha ang Dolores nun maupay kunira sayawon sayaw kadina uli na Dolores nun alumnay o ang patron atun gud kakadukon kadana kirig ka kumustahay attender han alumnay para kita maglipay kadina uli na kasangkayan alumnay o ang patron atun gud kakadukon
kumustahay attender at alumni para kita maglibay. Tatak nga Dolores nun, tatak nga maglibayo. Maupay nga patron, Dolores. Tatak Dolores. Hope you like it. Thank you so much.